ТӀаккха дӀакхуссуш йолу некъаш санна гулдина, хӀокху махкара вай арадахар. Дехнайла велира со цу хенахь. ТӀаккха цхьа группа яра-кх бокс бохуш, цу хенахь юккъе а вахана, цига лелаш вара со. Веза-сийлахь Эвк бохуш цхьа гӀалгӀайн кӀант вара. Цуьнца гергарло тасадина тхойшинна, доттагӀалла тасадина тхойшинна. Собар де аьлла, тхойшиъ саца а вина, тхан тренер казах вара. Вай гӀалахь соревнованеш боху гӀалахь. Эцу соревнованешка вай даха дезаш ду. И соревнованешка воьдуш верг ша дӀа а язвина, ши-шиъ эцу списке юкъа вахийтина ша. Тхойшиъ Ӏадийца санна, цо аьлча Ӏадийца санна висина. Вайшинна тӀедиллина декхар кхочушде вайшимма, баккхийчара иштта ала бан элира вайшимма. Гермчиг, гермчиг, это хьалха гермчиг элира цхьацца болу баккхийчаьрга. Это раньше гермчиг, сейчас мостовая. Юьртачу вуллучу меттехь охьа а воьссина, дӀаволавелла тхойшиъ, эцу урамашкахь охьадогӀуш долу татолаш. Татолаш чохь бечаш, гӀешаш, тӀаккха котамаш, и хазалла йохош дерг хӀун дара аьлча, и юккъехь лелаш хьакхарчий яра. Готта ураме нисвелла тхойшиъ, цхьа готта урам бу. Де дика дойла хьан, баба, элира ас. Ва везан Дела, ва везан Дела, ма доккха хӀума ду хьо, ма доккха хӀума ду хьо. ХӀо 10 шарахь, хӀо керта а веана, нохчийн маттахь вистхилларг шу шиъ ву-кх. Дела ван шу шиъ марша, шу шиъ мичара вели? Ша хьо хийла, хьаьхца дӀахьистина. Ша хьо хийла, лела ма вина. Цхьа зина метта еача вуьйш, кертахь долу бераш ма метта яхча цара, къа-къа а боху соьга Калимат. ХӀара ю хьуна хьо вина керт, хӀара ю хьуна хьан ден керт. Эс кертарца латта да аьллера соьга. И латта банки чу а доьхкина, и банка а эцна, хӀокхаьрга Ӏадика йойла аьлла. Массо а цигахь верг, хӀокхарна вевзаш берг, юххехь берш хьагулбелла. ГӀункий, тӀаккха гӀункий бан хилла гермчигахь. ХӀара ма доккха хӀума ду, хӀара ма доккха хӀума ду, хӀокхара хӀун леладо бохуша йоллуш Калимат ю. ДӀахьаьжча, и урам буьзина, и шуьйра и боккха некъ буьзина. Цу хенахь хӀинца долу маьждиг клуб яра, и клуб хьалха кхаччалц, и ша йолу юрт буьйсанна дӀа а еана, цигахь лаьтташ хилла-кх тхойшиъ Ӏуьйранна. Араваллалц. Тхойшинга хьажа.